Hi, so vondoag de Video woa wie een bät een aundret Video moaken. Woat nich gaunz soo sea äwa Jesuntheit sennen, woat mea äwa Froagen sennen, waut Menschen noch mol stalen. Woo daut schaufen deit, wan eena Kjinja haft, woo daut veschieden es von een Kjint bat daut aundre Kjint, von eent ooda twee ooda dree, woo eena met de Kjinja wieda jeit. So, un hia hab ekj mien kjliena Jung met mie. Hee wia uk een bät sea bosich groot. Un hee es 3 Moonat. Un, well, bie 3,5 Moonat es hee nu. Un hee brukt oba aul 6 Moonat Kjleeda, haft nu aul Stootskjes, so. Soo aus jie seenen kjennen, de 6 Moonat Kjleeda, dee sent dan bloos aul nich too kjlien. Oba nich too groot. Oba jo, un hee deit sea romkjikjen, hee jlikjt sikj sea aules to beseenen, es sea nieschieeja kjliena Jung. Hey, woo es de Smileys at? Huh? Wie kunnen uk aul sea schaftich kjikjen un äwa Dinja lachen. Un so jo, verje Wäakj haud ekj nich een Video rutjestalt. Bie ons von de Kjinja vekjilden daut noch aulahaunt. Wie hauden sea väl toom waut eenen beschaftich hoolen deed un met Wienachten un aules, daut eena haud äwa däm, soo aus de Wäakj ver Wienachten. De Wäakj ver de Wäakj waut Wienachten wia, hauden de Kjinja bie ons jäajen eena dän aundren, hauden see vekjildet. So, daut goode Dinkj wia, daut vekjildet jinkj, kunn wie gaunz met omgonen, wie durwen nich no dän Dokta foaren, nich nuscht. Ekj wia eenst hia von soone, dee musten no dän Dokta foaren, wan see vekjilden. Ekj sie sea dankboa, daut wie daut unja Kontroll hoolen kunnen, daut et nich soo oajch wort, nich soo strenj wia fa miene Kjinja. So, de Kjinja hauden aula daut vekjildet, buta dis kjliena. Un dan, jo, dan bleef eena met aula bie tus, met aula fa sikj un aules, daut schauft wan. Bat soo un wia daut aul dolla äwa, oba daut vekjildet, met daut vekjildet, daut spält sikj soo, besonda bie de kjlandre. Aus dee aul äwa wieren, dee hauden dan noch mea Idee, waut dee met soo veroat wieren, waut dee väl, väl doa beschoot to hoolen. Un aules wia trurich, wan met Spälen un aulahaunt. Jo, kjlinkt daut leicht noch een bät. Oba jo, dan wia daut een bät schwoa, met äare Jefeelen omtogonen. So, jo, must eena an daut een bät to vestonen hoolen. Wan wie dee een bät Daddy brinjen, hee deit äwa däm aul met Tänen schaufen. Ekj docht, dee wudd noch ver Wienachten derchkjrieen, oba jo, doa hee noch entscheiden, hee wudd noch een kjlien bät lenja wachten met dee derchkjrieen, so. Mol seenen, wanea hee siene Tänkjes woat kjrieen. Ooda hia een bät pausen, wan ekj fuaz trigjkom. So, wan eena trigj no de Froag von, woo jeit daut veschieden von een Kjint no daut aundre. So, wan eena een Kjint haft, sien ieeschtet Baby, eena lieet Dinja, eena froacht sikj, hey, woo doo ekj dit, doo ekj daut rajcht, es daut normal? Un veschiedne Dinja, eena froacht sikj aules. Un daut kjemt uk dia, wan eena mott sikj aules kjeepen, Prasch, aules. Eena mott aul dee Dinja, Car Seat, wäa noch een Stroller well, Strollers, un aus een Jumper fält, een Jumper, een Randstoolkje ooda een Stoolkje toom biem Äten, biem Desch bie, un soo wieda un soo wieda, jeft je doll, Baby doa, een Kjleeda. Aul dee Dinja, un uk dee Dinja waut Mame fälen, wan Mame een Baby haft, doa sent noch mea Dinja. Un veleicht nich onbedinjt fälen, oba dee moaken noch mea Läwen leichta, so, daut jeft een doll un eena mott seenen, okay, so waut kjeep ekj mie, waut es daut wieet, waut es needich, waut es nich, un waut doo ekj met mien Kjint, es et rajcht ooda onrajcht, un Menschen woaren veschieden aunjekjikjt, so, dan een Wajch ooda aundre Wajch, waut Mame un Papa foaken een bät soo interessaunt aunjekjikjt kjrieen von aundre Menschen. Un äare Entscheidungen woaren foaken uk waut von sikj selfst, von aundre Menschen en Froag jestalt. Un dan mott Mama un Papa entscheiden, okay, so, go ekj dan nu no daut, waut de aundre Menschen sajen, ooda go ekj no daut, waut mie sikj soo spält rajcht es fa mien Baby. So, soont jeft daut doa dan een Deel. Wan eena dan von daut ieeschte Kjint no daut tweede Kjint jeit, es daut, Mama un Papa lieren sikj met mea aus een Kjint omtogonen. Veleicht es daut ieeschte Kjint aul een bät jrata, veleicht noch nich. Veleicht fält noch een Car Seat, veleicht fält noch eene Prasch, veleicht hab jie aul jehoolen un daut Kjint es aul een bät jrata, een bät rutjewossen. Un kaun daut fresch fa daut niee Baby brucken. Un soo wieda un soo wieda. Un bat daut gaunze Jefeel von een Kjint no twee gonen. Nu jeft daut mea aus een Kjint. Un de Kjinja, dee kjennen fein toop spälen, oba eena mott dan met de Tiet uk noch utfinjen, hey, miene Kjinja kjennen toop sangen. Miene Kjinja kjennen toop Trubbel aunrechten. Miene weenichstens deeden, dee deeden mol Mäl utschedden. Fein Mäl utschedden äwa dän Desch un äwa de Flua, un dan wia noch een Rootflua, soo fein Mäl vespreet un soo. Yay. Kaun eena goot oppriemen, Kjinja boden. See haud sikj uk fein enne Hoa aun. Oba jo, dan mott eena bloos ieescht een Bilt nämen un dan gonen rein moaken, wan dan mott eena lota wiesen kjennen, hey, dit es waut june Mama aules aunjedonen haft. Un een bät äwa lachen kjennen. Soo, oba anyway. Un dan haud jie daut dredde Kjint, daut dredde Kjint waut doa aum to woaren es, daut nu sent Mama un Papa nich mea, nu sent mea Kjinja aus Elren. Soo, daut sajcht, daut Mama un Papa kjennen jieda een Kjint droagen un sikj om kjemmren. Un dan daut es aules. Nu, wan Mama un Papa sikj jieda om een Kjint kjemmren, dan es doa noch een Kjint. Soo, doa sent dan nu dree. Soo, doa es doa dan noch wada waut om to woaren. Un wan eena von dree no vea jeit, de mieeschte sajen, no dree moakst daut goanich mea. Un ekj kaun hia noch waut aundret to sajen. Sure, oabeitshaulwen moakt eena daut veleicht nich gaunz soo sea. Besonda ieeschte Stootje. Oba, wua eena daut ea noch moaken deit, es, fält eenem jrod foadich. Eena haft eene Car or double cab truck or whatever. Nu fält die eene Minivan, or die fält eene Suburban, or die fält een SUV, een jratret Foatich anyway. Nu motst du waut haben waut de dree Rieej Setten haft, wua mea Menschen nenn kjennen, because vea car seats kjrichst du enne Car bloos nich nenn, buta de Maun well eens hinjawäajes to Foot hinjarom gonen or something. Un, I mean, daut wia nich soo. Un daut es nich gaunz, wudd veleicht nich gaunz, wudd veleicht een bät scheef aunjekjikjt woaren. Anyway, dan bie daut vieede Kjint dan sajchst, oh well, nu hab ekj aul een jratret Foatich. Waut kaun nu noch een jratret Dinkj sennen met daut näakjste Kjint aunwoaren? Doa fält een jratra Desch. De mieeschte Deschen, weens waut eena sikj hia aum kjeepen deit or kaun, dee haben bloos fa sas Persoonen. Sas Steela. Un daut es een sas Schooja Desch met sas Steela. Un dan, daut es et. Un aus wie bie dän Punkt kjeemen, dan kjikjt eena, okay, so, waut sent hia Priesen fa Deschen? Waut fält ons? Waut es doa to kjeepen? Un dan mott eena auntwuaden, jratre Deschen sent doa noch hia. Un mea Steela mott eena kjeepen, wan eena een Set well kjeepen, besonda sea dia. So, dan mott eena mol kjikjen, okay, so, waut deit eena, wua deit eena, wua well eena. Un uk daut äwa däm, een wort dan aul rajcht jesajcht, met bunk beds fälen, wiels eena haft een jratret Hus met mea Stowen. Oba jo, un daut funny Dinkj es, ekj haud ea never äwa jedocht, but wie bie dän Punkt kjeemen, nu fält ons een jratra Desch. Un so jo, un dan bie daut saste, oh, daut es een Dinkj jewast, ekj kom schwierich to Dinja. It's definitely waut opp to woaren. Un dan moakt daut bie daut vieede, bie daut fefte Kjint moakt eena uk soo sea, daut doa mea Kjinja, mea Oabeit es em Hus. Oba bie daut saste, ekj fa mie weenichstens, ekj kaun nich fa aule Frues räden, oba ekj fa mie weenichstens, mie spieet sikj soo, dan well daut schwanda de Oabeit aula nokomen. Sindach to Kjoakj foaren, aula reed moaken, aule Kjinja reed kjrieen to Kjoakj. Man, daut es bloos soo, na, daut schauft sikj schwanda. Un wan jo, to Wienachts-Holiday, wan eena well sennen, no Hus to komen, daut woat een bät schwanda, dee aula reed to kjrieen. Besonda wan eena de Mejales noch aula well Hoa fein kjamen un secha met dee aula fein Foatich aunhaben un wan et dan noch wanichs fält. Nu, dise Wienachts-Holiday hia en Chihuahua wia eefach nich kolt. Ekj neem de Winter aun, aula wäajen, sach wanichs toop. Wäajen dee woaren je nich emma aula oppjehongen, dee woaren nich doahan jedroagen, wua dee han jehieren, wan eena mea Kjinja haft. Un dan kjemt daut nich gaunz aula no. Daut es eefach, soo aus et es. Un, or bie ons weenichstens. Eena mott wälen, waut kom ekj no, waut kom ekj nich no, waut es okay, wan daut henjen blift, un waut es nich okay, wan daut henjen blift. Toom, fa Biespel, Äten mott doa sennen, reine Kjleeda motten doa sennen. Wan dan nich aule Dach utjefäacht woat, wan et dan een bät seltna utjefäacht woat, daut es okay. Dan doo wie daut utfäajen, wua daut daut needichste es, un daut aundre lot wie dan to daut näakjste Mol. So, Dinja sent doa soo, wua eena mott dan henjen loten. Or ekj weenichstens mott. Besonda wan eena selfst daut School jäwen. Mien Maun haud mie hia dit waut oppjehongen. Un wie haben noch een poa aundre Posters aun de Waunt, aule haben veschiedne Dinja waut wie doa hauden. Un, oba. So, ons homeschooling room, daut dee wada met aule toop sitt un de rechtich sitt, daut met aule oppjefrescht es. Un, oh jo, so, wan du ieescht säwen Kjinja hast, dan, oh, un bie de mieeschte von dise Kjinja, wan du fia Kjinja mea hast, waut ekj bloos noch bie talen, bie sajen, de mieeschte Menschen froagen dan, oba dit es kjeen latsta, nich soo? Un du kaust die daut dan auntwuaden, soo aus die daut jefelt. Ekj hab noch veschiedne Auntwuaden noch nich jejäft, waut eena noch mol em Kopp jekomen sent. Oba noch mol mott eena aus Christ stell sennen. Un some Menschen froagen dan noch mol, besonda Schmecksa, dee woaren die dan noch mol froagen, jie haben doch een TV, nich soo? Dit hab ekj aul mol jesajcht, daut to Spos, daut wia eemol bloos Spos, oba jo, wan wie nich een TV jehaut hauden, haud daut näakjste Kjint veleicht nich kunt passieren, oba jo. Oba jo, dee sent sacht, dan lachen dee noch goot. So, soone Dinja mott jie bloos sajen, wan jie junt doamet okay späaren. Un daut jeft noch mea Dinja, waut eena waut kaun sajen. So, waut emma jie jebrukt haben, I mean, schrieft en de Comentarios nenn, waut emma jie dan noch mol trigj sajen, wan see en soone Situation aus daut. Un, oba jo, dee sajen, no daut säwende. Nu, bie daut säwende mott jie noch eemol een Desch, een jratren kjeepen. Bie jie haben dän ieeschten Faul soo väl Grooten jekoft, daut et nich noch eemol een jratra Desch fälen deed. Un dan foadich daut selwje. Nu, bie daut säwende mucht veleicht noch wada een jratra foadich fälen un noch wada een jratra Desch fälen. Oba dee sajen, no daut säwende, dan kjennen Menschen nich mea Dinja to eenem sajen äwa woo väl Kjinja eena haft, wäajen dee sent to drock met Kjinja talen. So, dee woaren leewa seenen, dee woaren seenen emma talen, woo väl daut sent, un dan woaren dee jlikj bie doa komen, daut dee kjennen aule negative to die sajen, so. Aus daut schauft, weet ekj noch nich, oba daut sent soone Menschen, dee haben mie jesajcht, daut schauft. So, oh jo, so, dit saul noch een bät sposich sennen, dit Video. Ekj weet nich, aus ekj sposich wia, waut sennen. Veleicht sie ekj nich de sposichste Persoon. Noch mol veleicht, veleicht mol nich. Anyway, hopentlich hab jie noch wada irjentwaut jelieet. Ooda irjentwaut äwa jedocht. Ooda kjennen mie veschiedne Dinja sajen. Un woa ekj rein gaunz mootich sennen met june Comentarios läsen un seenen, waut ekj doa aules fa Rot kjrie un waut ekj doa aules fa interessaunte Jeschichten to hieren kjrie. Äwa woo june Erfoarunk jewast es met woo emma väl Kjinja jie haben. So, dankscheen fa miene Videos watchen. Un dan seenen wie ons eene Tiet fresch. Bye.